Jaqsı usınıslar beriwde dawam etemiz. Mına bir metandı bilesiz, Qoskólish, Aymurat ata shayxanası ma? Sonday. Qullası, joldıń boyı, aylanba joldıń boyı, mashın tınbaytuǵın jer, xalıq barshılıq jer. 3 sotik maydanda biznes obekt satıladı. Ústinde jasasa boladı, mine, usınday shebinleri, tasları, gerbishleri, qosımsha bloklar, plitaları menen hámmesi qosılıp 170 million som payǵazı bar degen másele boyınsha satılajaq. Ázizler, jáne qaytalayman, kúnde, kúnde qálegenshe qaytalay beremen. Bir jerde jasaw, bir jerde biznes qılıw, bul kóplegen imkaniyatlardı beretuǵın zatlardıń biri. Ústinde ekinshi etajında, ekinshi qabatında jasaysız, birinshi qabatında bir neshe biznes túrlerin qılsa boladı. Ózińizge maqulın, keregin saylap ala beresizler. 99 kodı menen 347 15 89 nomerine baylanısıw arqalı siz usı bir jaqsı bir obektti satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların kórip shıqsańız boladı. Doslarǵa jiberip, layk basıp qoyamız. Saw-salamat.